My people, no be small o, hey, hey. Na Chika Ike wey be the seventh wife of Pa Ned Nwoko, na im don shake table o. Dem say Regina now, when e see this post wey Chika Ike do, na so Regina dey run kiti kata, kata kiti. Wetin dey happen? We no know why this babe dey run, dey tear race up and down. E don run go left, don run go right. E don run go up, dey run, dey come down. And I will say, ah, wetin dey happen? Wetin dey happen? Come put our tentacles for ground. We come put ear for ground, put eye for ground, well, make we hear wetin dey happen, my people. Na dey talk am say Chika Ike don come out o, come let the whole world know say she dey live a classy life, my people. She dey live life wey e better pass all her other mates, my people. As I hear am, I say, I no fit see this thing, make I leave am, make I waka pass like that o. I need to come let all of una know say Chika Ike don start o. E don come out, come dey come make Regina Daniels dey shake up and down. Una know say for some time now, Regina Daniels say Chika Ike give am peace based on e dey lane, she too dey her lane. But now so, this one wey Chika Ike come put for inside internet, the babe don shake table again o. Regina Daniels don dey run kata kiti kiti kata. My people, before I go go on, make una help us subscribe if una never subscribe. Make una knack notification bell if una never do that one before, so that una go dey get gist as we dey drop am here. Una go be the first people wey YouTube go dey tell say, see as e dey happen o. My correlistic people, my ogbonge people, celebrity gist we dey gbam gbam. Information wey dey go on for inside entertainment world, we dey here. Na we dem give award say we sabi drop top Nollywood actors and actress. These people wey we dey talk their matter so na top Nollywood actresses. Chika Ike na since 19 gborogboro e dey act film. Regina Daniels na since e small na e dey act film dey come. So the thing come even dey pain Chika Ike say this small pikin, this rat for inside Nollywood come follow am dey do gbagbagba for inside man matter. E say when Regina Daniels dey 10 years wey dey act film, she don dey act with dem Emeka Ike. Hey, my people, the thing really dey pain this babe o. E say she don dey act with dem Emeka Ike, she don dey act with dem Richard Mofe Damijo. Say all those while Regina Daniels still be like 3 years or 4 years. Away, they give this one to Regina Daniels. So e say so she don dey live above all those yama yama wey dey go on. Say the time wey be like say im and Pa Ned Nwoko take start, im no sure say Regina Daniels don dey wash yansh clean. Hey, hey, no be small something, no, the thing really dey pain this babe. We come dey wonder say that time, if to say she agree to marry Pa Ned Nwoko, all this matter wey we dey drag for ground like this, so we no for dey drag am for ground. E say, "I deserve top tier everything. Can't nobody convince me different." Say this matter na Regina Daniels mama no go fit convince am different, say e no dey on top. E say even Regina Daniels mama wey be the number one enemy for this seventh wife marriage thing, that one sef know say she dey on top gear. Hey, hey. Say she even get levels pass Regina Daniels mama. Say make we forget the fact say they go give Regina Daniels mama secretary to Actors Guild of Nigeria for inside Asaba zone. E say that one no concern am at all at all. E say all she know say she dey top her game, my people. As she drop this one now, Regina no say one place o. That one dey run kitty kata say, ah, this babe don come up again. Na im be say my husband now don dey shower her with gift and some other things wey dey give am the morale to dey come put for inside internet say she dey top of her game. Na im Chika Ike come still drop another post. That one sef, my people, all the posts dem wey e drop, come see post. That one come drop another post. Come see all the posts dem wey e drop. Come see fine picture na. Come see fine babe. All those ones dey wan kpai the girl wey dem dey call Regina Daniels. Regina Daniels come see am say for age, he and this babe no dey the same level. For class, he and her no dey the same level. Una see food wey be like say this babe dey chop. If you see the food, my people, Regina na to dey snap picture when dey with car, when dey inside private jet, na that one. Chika Ike say he dey take care of himself. He dey take care of body and soul. He say it's amazing what God can do with our lives when we stop trying to control everything ourselves and actually trust in him. Say since when she put her trust for inside God hand, hey, hey, no be small o. Say since when she carry body give God, say make God take care of am. He say it's amazing wetin God come dey do for her life o. He say na so she dey see different different gifts. Na so she dey see house gift. Na that house gift wey she come mention, na that one come strike Regina. Regina say, hey, since he marry Pa Ned, na that one mansion na dem don build for am. You know say I tell una the other time say Chika Ike come dey build another mansion apart from the mansion wey Pa Ned give am. That one now no make Regina sit down one place o. Regina dey run up and down. Chika Ike say no be Pa Ned money na e take buy land, not to talk of say na e take dey build house, because she na cash madam of her own before. Una know say she get class na. Dem dey use her for endorsement for both Ghana and inside this our obodo Nigeria. So she don step up her game even before she know Pa Ned. So you no go fit attribute her wealth to Pa Ned. You no fit say, ah, na Pa Ned make this girl become who she be. So you no go fit talk am. Yes na, we dey talk am for here because we know Chika Ike before Regina Daniels even come into the picture of Pa Ned life. We, everybody know, we hear am that time say this Chika Ike dey date Pa Ned. The matter drag for ground well, well, well. Everybody see am, everybody hear am. Say Chika Ike na im be the love of Pa Ned life, based on say Pa Ned say he never love woman the way he take love Chika Ike. Na just based on misunderstanding and mistrust na im Chika Ike take lose Pa Ned to Regina Daniels and im mama. Regina Daniels mama carry the Chika Ike, throway am comot for marriage, come carry pikin, place im pikin for inside marriage. E no stop there o. She come still dey behave like say na she be wife. She dey do waga wege like say na she be wife o, like say na she be legitimate wife of the man wey dem dey call Pa Ned. Anywhere Pa Ned wan go like this, dem say Regina Daniels mama go come ask her say, "Are you going with my daughter?" Pa Ned go say, "I'm not married to just your daughter. You should understand this. I want to balance it up. The way first wife take be to me, na so this your Regina Daniels of a daughter also be to me." Dem say Regina Daniels mama say, "No, na we carry fame give you. All these places where you dey go so, if not be my pikin wey come inside your life, where everybody like as Nollywood actress, you no for dey that position. So anywhere you dey go, do well to dey carry my pikin along." My people, no be small something o. The marriage come be like say na bondage, but Pa Ned trust am na, na old man, e get sense na. Old man, if you think say you wan use your cunny sense for am, the old man go come use im own matured wise sense for you, come throway you for where you belong. Dem say Pa Ned say, "You cannot touch me or toss me around." The day when Regina Daniels mama go meet her, dey tell am all those ones. That same day in the evening, we come see Chika Ike and Pa Ned for inside one hotel wey dem dey call Grand Hotel for Asaba. My people, as we see am, we say, hey, e no get wetin Regina Daniels mama go fit do for this matter again o. E don scatter, e don scatter. E don twege, e don yanga, e don yanga. Nothing dem go fit do for inside matter. I say make I let una know na as I good reach. When I hear this matter, say Chika Ike don come up again for internet, dey waga, dey wege internet, dey shake our popular Nollywood actress for inside matter. Dey call am out say, "You think say you get level? Wetin God don do for me? The houses wey I don get, the wealth wey I don get, the money, the fame, my people, the cars." Dem say na so Chika Ike dey brag for inside internet o. Say she don get all this plenty plenty before Pa Ned come dey add join am. My people, that one come throw our popular Nollywood actress Regina Daniels off balance o. That one dey run helter skelter now. Im mama say, "Sit down one place, I go put Chika Ike for where e belong." He say, "No, mommy, I cannot sit down one place o, because na so you say 3, 4 years ago say you put her for where she belong. This babe no gree sit down for where you put am." So my people, Regina Daniels dey run gbag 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 say only wan go tackle matter. I go see una again. Make una stay out of trouble. Una bye bye o. See you.